Tupu o le Malo ma le uso o le nuu. Ia maualuga aua le ee mai o Tapaau tausi lau faautautaga malu. Aua tamaitai e faapea foi falefa o alo Atilagi. Taito ma le usoalii e faapea foi le matua. Aiga sa Fuamua ma nofo ituaiga aemaise le mamalu Faatonu, malo soifua. Ma. Aumaiga fou mai le Tuimanua ae fatia i le itulagi lea ma lepe ai lona sa. Talofa. Ua totō i ai laʻi o Puava na mapu lea i Fagalele se i toe faufau le malaga. Ona tatala lea o laau e toe fotu ai le vaa. Ae mai faalogo atu Tuimanua, oi tagata, o leo o tagata o fetagisi mai. Ona fesili lea i ona ilamutu, o ai lea e pisa? Fai mai le tala a ona ilamutu, o leo na ma le oi o tagata o Fagalele. Aisea? E le i fagoia Lagitapui o le tupua ma le laoai, o Maota ma Faoaai. Na i ai lea i le taofi o Tuisamau. Tulou ia! Tulou ia! Tulou ia le tō le timu, tafea le tauofe. Tulou le lagia o le afioaga o Maota e fia, e afio ai le tamaitai o le tupuga tausi. A ou fai atu o le tupuga tausi e Safotulafai tatau. Susu ai le tofa o alo o Atiulagi. Kai koe faapea foi le usoalii ma le matua. Talofa ua tupu le malo i Tiakono. Ka fuamua, o male peka ko siva le nofo ituaiga ma mamalu ia te oe le faletolu. Ua ua valaau e tua ia Lotumali. Lagi ia o le aso. A ou fai atu foi, ua to le timu, ka fea tauofe gasolosolo ka papa i foua ma malaeta, malae fatu tua fai fatu. A ua ala matatau. Aisea? Aua ua usu i fono i fetalaiga ia Taitua. Ua usu i fono ia Soga e faapea foi Seumaga. Ia ai lea o le faamoemoe. Talofa e! Ua uma lou tau tupu, fou mai lou tau tamali. A o se paolele tauia ia Samoa ma lou aiga i lenei aso. Le ala lea o le oo mai ma le afio mai le afioga ia Tuialii o Tuiaitu i Tapuga. Afio mai le ituala o le Malietoa. Paia maualuga aua le niu ma gale matua ma Salevaa Sikusa e mau mai Tuvalefia. Oo mai lenei taeao i nei aiga e le taulia ia Samoa. Sou faika i tua e te le lilo e te le lanu. Ae mafua i se aoga o tafetapa i le taeao. O le valaau a le Atua e le o se valaau a se isi. Ua fai le soifua o tatou tama. Tuu mai le toatele o tatou ai. Nei le faamoemoe ne i ave ave se kala Tuisamau. Ae le fuava i o maga. Nei le faamoemoe a tau ma fai atu. Pelega ma saafiafiga o le alofa. E keu fugalaau lea. O le sovereign of the state. Ia, aua le sa folau o tatou tama. Faiteu lea. Ia, momoli atu le koga lea. Malu. A le lava le faiteu, le $500 lea e faalava ai. Ia le faalape. Faalava. Ia, o le tofa lea i lena itu o le tatou aiga. A o le a momoli atu e le $500. A ou fai atu nei po o fea e gata ai mea lelei o le fanua nei, ke masalo e oo lava i tagata na ifoifo i le fanua nei latou te le iloa. E leai se tuaoi o mea lelei. E le faailoga foi ni paolo latou te faia le galuega paia a le Atua. Tatou tofa lea susuga i le faafeagaiga sa feagai ma le toeaina lea. Ia, momoli atu le $300. O le oo mai o lenei aiga faatauvaa, o le afio atu o le Tuiaiki, o lana igoa ipu aumaia aiga nonofo fealofani. O fea o i ai? Lea na momoo i ai le tama le alii seila lea o Sega. Mafuaaga na o le matou oo mai. Ae malie, o lau tatalo ma lau tatalo, ia fua tele le niu. Peitai ua ta feiloai, e le i fua lava le niu. Mea lea, o le a matou taumafai atu se fesoasoani koga, aua le aso ma le faamoemoe. Ia. O le pisa ua le va, ia logo faatutuila, ua tapisa ea i le afioaga, taligatoga ea po o se faiga taumafa, silasila matalonofo i le Malo ua fola mai, e sou paolo Ua taitua ua maua, momoli atu i ou aao, avagalima ai i ou faiva alofilima aua le valaau a le Atua i le aufaigaluega, aemaise Pulou foi o ia, tatou nuu. lau pule lea ua ou pakipakia, ou pakitaoko ma le fiafia, o se ie lele le atutia, o se laei o se manaia, sao sao faalalelei, kelekeu tai le faaaloalo. Tai lava. Tai. Loa kele au upu. Aua e te faalogo malu le aualii e pisa mai. Aua ia ua leaga ai mea. Ia ia le aoga. Alele ua tala i measina, e ia sa teu i ou lima, lenei ua ou talisapaiaina. O sao faalalelei. Ia, faiga vaivai lena. O le koga lea sa taoto i Tiaoa, o le mea e afio ai Tuialii. Tala i le aso, aua le valaau a le Atua. Le igoa o le koga, o le koga o le titi o Gese. Ia momoli atu le koga. Ole ole lea. E ua malie le loto ma le mafaufau, ua malie le faga i lau ma le vaitualau, ua malie le papa i galagala, ua malie foi le fosoga aulama, lau pule le ua koko kekele, o makou sapaia i fai mai ae koga au seleni oe. Faalalelei. E tulimatai lava ma fai le fesili. Pau ia o mea na omai ma le aiga o le Figanofu Tage lea. Ona i ai lea i le manatu, lea o le a momoli atu sa matou seleni faatauvaa e avagalima ai le faaopoopoga. $3,000 lea. Lau fetalaiga si o Magufagai. Ia, sa fuamua, lau fetalaiga Malu. O lou lafo lea. Tai. O faalalelei, kelekeu, tai le faaaloalo. O lou lafo seesee lena. Seesee ai i luma, ia ma lou lafo lea e te seesee ai i tua. $200. Ia, la momoli atu le $400 lea, ia aua lafo o lou aiga. Ia a matou upu a tau, ia tautala umi ae leai ni mea na ota sau matai. Mea lea matou tatalo ia, avanoa le lagi aua le folauga a le tatou tama. Saunia e lana afio sona nofoaga mau, mau faatasi ai ma ia. Ia e faatali mai le aso tatou te o atu ai foi. Talosia, ia e le vave se isi o le toalua lea e pito mai luma i i. Ia, o le matou tala lea, maua le tofa i le Maota, maua lau faafofogaaga Safuamoa. Manuia lenei taeao ma le tatou faamoemoe.